Madam, misie, bonswar. Bienveni dan laktialite sa zedi la. Minis Komers finn soumet bann propozision opre Minister Finans pou revwar striktir pri dan Moris. Deklarasion Soodesh Callichurn dan lemision Focus lor MBC. Instabilite ek volatilite pe determinn pri prodwi petrolie ek gaz lor marse mondial, enn sitiasion ki pe afekte Moris e tou pei ki inport prodwi petrolie. Mauritius Cane Industry Authority pe ankouraz planter repran zot kiltir kann, zot pou gagn fasilite loan ek soutien lozistik pou retravay zot terin. Deor prezidansiel dan Lafrans, Macron ek Le Pen finn afront zot pou deba tradisionel ant de tour. Kouma ou kone, pri karbiran finn ogmante depi yer. Dan lemision Focus, bann invite lor plato MBC yer swar, setadir Minis Soodesh Callichurn ek direkter STC Rajeev Servansing, finn donn bann lexplikasion lor fonksionnman Petroleum Pricing Committee ek bann tax ek kontribision ki preleve lor pri karbiran, ainsi ki bann rezon ki motiv sa revizion la. Minis Komers finn deklare ki so minister finn fer bann propozision opre Minister Finans pou ki revwar striktir pri an se ki konsern gaz menaze, li touzour larzman sibvansione par Leta. Nou propoz ou bann extre lemision Focus anime yer par Claudette Geoffroy Gadevadou ek Nitoucha Dia. A Moris, sa excise duty la, li enn pri fix de 12 roupi 20 par lit. Ena enn pei o mond ki pa enn prodikter petrol, biensir, ki inportater, donk, de petrol, kot pena excise duty lor lesans. Pena sa, pa existe. A Moris, nou pe koz sirtakse. A Moris, li 12 roupi 20. An Erop, an zeneral, dan Linion Eropeenn, li 27 roupi par lit. Nou pran 1 roupi 85 kouma enn kontribision lor sak lit pou Road Development Authority. Epi nou pran 41 sou pou Rodrig. Nou apel enn subsidization fund pou Rodrig. Kifer nou pran 41 sou? Parski Rodrig fer parti de Moris. Li pa normal ki dan Moris, lesans vann, dizon, la li pe vann 67 roupi, e ki dan Rodrig, li vann 72, 75, 80 roupi. Parski ena enn kou pou transport sa lesans la depi Moris, anvway sa Rodrig. Li kout apepre 41 sou par lit. Nou ena enn kontribision de 65 sou ki nou ti pe kolekte pou STC, parski nou bizin devlop nou stokaz lesans dan Moris. Nou ti'nn ariv, e sa li inportan, mo dir ou, nou ti'nn ariv a enn montan de 800 milion roupi ki nou ti'nn kolekte pandan dezane, hein, pandan dezane, ki ti'nn ariv 800 milion roupi dan sa item la, kontribision pou storage. Kan nou pas dan sa peryod de kriz la, e ki pri pe flanbe partou, nou, anfet, nou gagn enn konversasion avek Minister de Finans, e Minister de Finans inn dir nou, ok, bon, nou pran sa 800 milion roupi ki nou ti garde pou stokaz, pou kree stokaz, nou met sa pou subsidize bann prodwi. Lerla, ena de lot item ki apel COVID Solidarity Fund avek Financing of Cost of COVID-19 Vaccine. Vaccine. E lerla, lot gro item ki nou ena, se enn kontribision de 4 roupi 20 ki nou pran par lit petrol. Sa, li direkteman subsidy fund pou subsidize farinn, diri ek gaz menaze. Nou finn fer enn reprezantasion, mo bizin dir, o minis de Finans, pou kapav revwar le striktir de pri, setadir par rapor a bann tax ki preleve lor lesans. E nou pou koz aster la lor pri petrol ek gaz lor marse mondial. Lager dan Ikrenn pe provok bann gran pertirbasion lor bann marse, selon Lazans Internasional de Lenerzi. Ena instabilite ek volatilite ki pe determinn bann kou respektif. Bann analis osi dir ki enn mank vizibilite pe fer ki pri sa bann prodwi la pe kontigne res instab. Moris, parey kouma lezot pei ki inport prodwi petrolie, pe soufer akoz sa sitiasion la. Abdel Bolaki. Lager russo-ukrainienne pe bien afekte le kou di petrol, rezilta, enn marse otman volatil ek instab, selon bann analis. E o nivo internasional, le pri ogmante ankor plis akoz lager an Ikrenn. bizin dir ki sa bann pri gaz, petrol, tousa, ti pe koumans monte depi lane dernie, hein. Lager an Ikrenn, li selman akseler lesoz. Kote lof, l'OPEP, lorganizasion bann pei exportater de petrol, finn prodwir an Mars 1,5 milion baril de mwins par zour, seki kontribie a bann tansion lor lepri. Azoute a sela bann menas enn anbargo lor lepetrol ris, bann pertirbasion de laprodiksion venan de Libi ek lachit inatandi de bann rezerv komersial de petrol brit Ozetazini ki pe fer pri di fioul remonte. Le marse mondial di gaz egalman bouskile. Lazans Internasional de Lenerzi finn fek souligne ki le konfli riso-ikrenien finn fer pri gaz grinpe ek sa pe provok bann pertirbasion. An Erop, depi zanvie ziska zordi, an 4 mwa, legaz ki itilize, ou kone, tou bann lakaz dan Lerop servi gaz pou sofe, sirtou an iver, pou sofe, et cetera. Gaz inn ogmant par 300 %. Pri o konsomater inn ogmant par 300 %. Lesans an Erop, avan sa kriz ki nou pe pase la, ti pe vann otour de, an mwayenn, hein, ant 1,70, 1,80 ero 1 lit lesans. Azordi, 1 lit lesans pe vann an mwayenn a 2,40 ero. Donk, se zis pou dir ou ki se pa enn fenomenn ki exist a Moris. Li antie lemond, e kan nou pe inporte, nou pe pey boukou pli ser. En attendant, le monde pe res suspandi à la fin de cette guerre en Ukraine pou enn stabilizasion de bann pri, me okenn vizibilite pou ler. E dan Latour Koenig yer swar, minis Avinash Teeluck finn komant le konfli ant Larisi ek Likrenn. Li dir ki sa lager la ena bann reperkision atraver lemond, ikonpri Moris. Avinash Teeluck dir ki pou trouv bann solision pou sirmont bann difikilte ki nou pe fer fas aster la. Nou ekout li o mikro Candy Mangra. Definitivman, si ena enn konfli dan sa bann pei la, ve li otomatik ki pou ena sertenn reperkision, pou ena bann konsekans. Dan Moris, we are not price makers. Malerezman, ou kone, nou enn Leta, we are price takers. Si ena bann sirkonstans, ena bann sertenn sitiasion, malerezman, li inpakte nou azordi. Me pa pou otan ki ou panse ki le Premie Minis ouswa so gouvernman pa konsian de sela, ouswa li pa interese de sela. Enn gouvernman ki pran pansion ki ti 3000 roupi, inn fer li vinn 9000 roupi. E kot pansion ant 2010 a 2014, pansion ti pe monte par 100 roupi. Ant 2010 a 2014, pansion ti pe monte par 100 roupi. E zordi pansion inn vinn 9000 roupi. Enn Premie Minis ki konsian de kontribision bann trwaziem az, li, li pa konsian de soufrans so popilasion. Enn Premie Minis ek so gouvernman ki pran saler minimum ki pa ti existe depi 20 bann ane, pe koz le prinsip, pe koz filozofi saler minimum. Li inn introdwir li. Azordi, bann madam ti pe gagn 3000 roupi, pe permet ki zot pe kapav gagn saler minimum. Lapopilasion pe benefisie. Zordi, ena sertenn manm de lopozision pe fer krwar ke le Premie Minis dekonekte avek larealite. Zame le pei, li pa'nn gagn Premie Minis ki osi konekte avek larealite de so pei e ki konsian ki bizin travay pou bann dimoun. Sert, mo redir zot, ena bann sitiasion ki konplike. Me mwa, mo konvinki ke le solision pou et trouve pou alez sa difikilte ki le pei pe fer fas. Enn mo lor letan, stasion meteo finn emet enn avertisman gro lapli 3h30 tanto azordi pou rezion dan lwes ek nor-wes. Li pou anviger ziska 10h aswar. Bann niaz bien aktif pe provok lapli modere a for, ainsi ki loraz dan sa parti pei la. Tar aswar, pe atann ki pou ena lapli dan lesid ek lor Plato Santral osi. Plizier landrwa dan bann rezion mansione finn gagn boukou lapli azordi tanto. Malgre kriz saniter, linflasion ek lager dan Likrenn, devlopman dan Moris bizin kontigne. Nouvo pon dan rezidans Atlee, li enn lexanp de volonte gouvernman, se seki Premie Minis par interim finn deklare. Steven Obeegadoo finn fer inogirasion sa nouvo pon la azordi tanto, enn soulazman pou bann abitan parski sak fwa ti ena gro lapli, ansien pon la ti pe inonde. Mo propoz ou ekout deklarasion Steven Obeegadoo o mikro d'Asa Palasomi. C'est un énorme soulazman ki azordi, apre enn an, nou pe inogir nouvo pon Atlee. Se enn gran pa an avan pou Curepipe e tout larezion ki deservi par sa semin la. Malgre, zordi, tou bann problem ki pez lor nou latet, kriz saniter, kriz klimatik, ki fer ki nou pa kapav bare kan lapli tonbe, ki kantite, ki kote. Malgre tou bann retonbe de lager an Ikrenn, devlopman dan Moris bizin kontigne, e sa pon la zordi, li enn demonstrasion ki manier gouvernman determine avek le Premie Minis Pravind Jugnauth e tou lekip de minis, de depite, minisipalite, NDU, pou pourswiv le travay devlopman dan lintere de nou popilasion. Pandemi COVID-19 ek lager dan Likrenn finn refer nou rapel lirzans pou amelior nou sekirite alimanter ek promouvwar otosifizans. Mauritius Cane Industry Authority pe insi ankouraz planter repran zot kiltir kann. Labank Devlopman, DBM, finn met a zot dispozision bann loan a enn to dintere ki bien ba. Zot osi pe gagn soutien lozistik pou retravay bann terin abandone. Claudette Geoffroy Gadevadou. Dan Fond du Sac, sa fer de trwa zour ki sa traktopel la finn mobilize pou netway sa terin de plis ki 2 arpan la. So propriyeter ti abandonn sa later la de trwa lane de sela. Zordi, avek bann nonbre mezir insitatif propoze par gouvernman, li finn deside pou retourn dan plantasion kann. Di moman ki gouvernman ena enn skim lor la, li ankouraz nou plante, se akoz de sa kouma nou pe koumans plante ankor bann. Pa zis mwa, ena boukou planter isi koumans plante ankor. Ena kapav enn 40, 50 arpan anviron nou pe esey plante. Di moman ki nou ena enn provizion, gouvernman inn donn nou bann fasilite. Dan sa parti pei la, anviron 45 arpan later ki ti abandone pe retrouv enn deziem lavi. Fini gagn 10, 15 bann ane, 10, 15 ane, planter, mo ti planter, mo plant kann, tousala. Be gouvernman pe donn ti kas, sa nou pe debrouye ladan. Vijay Aouta, planter depi 35 an, pe profit osi de bann fasilite. Li pe miz sirtou lor nouvo variete boutir ki propoze par MCIA pou ogmant so prodiksion. Li pe sanz variete la, akoz ti ena enn vie variete ladan. So prodiksion pe bese. Aster, disik, tousala inn monte, gouvernman pe donn nou sibsid lor la. Lakoz sa ki nou pe fer bann nouvo plantasion. Avek os pri disik lor marse internasional, akonpagne di soutien de bann otorite, retour a kiltir kann pe pran de lanpler. MCIA ankouraz osi bann zenn pou tourn zot ver sa sekter la. Nou rekonet ki ena bann planter, petet zot pena bann mwayin neseser o debi, hein, parski bizin fer tou bann peyman pou masineri agrikol, pou boutir e fertilizan, et cetera. Alor, pou sa, nou fek met sir pie, ansam an kolaborasion avek la DBM, enn special loan scheme ki nou apel Upfront Disbursement Loan Scheme, a oter de 50 000 roupi a larpan, ki ranboursab lor 2 an e ki ena enn to dintere de 2 poursan. Deziem mezir for, bizin dir, ki pe inplimante depi 2018, se seki nou apel le Advanced Fertilizer Scheme. Dan sa skim la, nou trouve ki bann planter, zot kapav gagn fertilizan atraver enn sistem de voucher. E atraver sa sistem de voucher la, li gagn ziska 250 kilo a larpan. Nou kone ki se dernie zane, ena boukou abandonnman de lakann, e sirtou se abandonnman, li pa konsern selman ti planter, hein. Li konsern osi bann gran planter. Si nou get Labank Mondial, nou lindistri kanier ti pe perdi dan le trwa, kat dernie zane, anviron 1,5 a 1,9 miliar par an. Donk, sa fer boukou. La, seki inn arive, ki gouvernman, apre Labank Mondial ki'nn vini, inn donn so rapor, le gouvernman inn pran le devan, ena le Biomass Framework, la renimerasion de la bagas a 3 roupi 50 par kilowater, e ki pe reprezant anviron 3300 roupi par tonn disik. Boukou bann planter, e la, li inn koumans, mo kapav dir, inn koumans avek bann corporate planters e osi bann ti planter, pe revinn ver zot karo. Touzour dan sekter kann, adopsion National Biomass Framework pou kontribie a realizasion vizion gouvernman pou prodwir 60 poursan lenerzi pei apartir bann sours enerzi renouvlab disi 2030. Nou pou koz aster-la lor nouvo stasion Victoria Urban Terminal dan Port Louis. Se enn infrastriktir modern ki ena stil de vi ki atir latansion bann pasan. Sa terminal-la, li rasanble servis transpor kolektif, divertisman, restorasion ek shopping, le tou dan enn sel lagar. Nou get reportaz Selvina Chadien Sanguili. Lagar Port Louis, ena pa tro lontan, ti zis enn landrwa pou traverse. Zordi, se dan enn lot lanvironnman ki bann Morisien retrouv zot. Sir plas, bann ban pou asize ek pas inpe letan. Zordi, bien rar tann bann kontroler kriye bann destinasion. Bann vwayazer kapav lir bann informasion lor lekran. Dimoun konsilte lekran e plis zot demann informasion sef de gar ki nou la mem pou donn, partaz informasion. Zordi, trin inn retourn dan lagar Victoria. Bann dimoun sirkil fasilman ant stasion lagar bis ek taxi ek lagar metro. Extra, extra formidab, on dirait enn pei deor mintnan, bien prop, zoli, ayo, formidab. I'm very impressed. J'ai connu l'époque du train. Et qu'est-ce que ça fait de voir ce lieu changer ? Ah, c'est bien sûr, c'est un grand changement. On a bien agencé les magasins, les bureaux, tout ça, c'est bien. Ce que j'aime le plus, je veux dire, l'environnement, le décor, c'est joli. Quand on entre ici, on se dit pas qu'on est à Maurice. C'est nouveau, c'est beau. Mwa, mo pa panse ki mo dan Moris, mo ti panse mo dan Lerop. Bann dimoun trouv li fasil pou sirkil dan lagar. Ena bann fasilite pou bann dimoun vilnerab. Otour enn lespas komersial, bann responsab terminal dir ki se pa zis enn lagar, me enn stil lavi. Kot dimoun kapav vinn fer shopping, al dan food court. Bann artis pou osi kapav sak 3 mwa expoz zot kreativite. Nous avons 10 districts et d'avoir, disons, trois artistes par district, ça ferait pas mal. Ça ferait 30 artistes qui peuvent exposer, que ce soit photographe, peinture, musique ou autre chose. Se isi ki premie trin ti demare pou al Lenor an 1864. E nou mark enn poz pib aster-la. Boner pena bon ler, me to bizin dakor ki enn lespri ki pe gid mwa la. Bibi. Mwa, Raja. Bibi, ki to gagne? Enn lalimier pe rant dan mo latet. Bibi, ki to gagne, mo garson? Get ladrog kouma detrir lafami, detrir lespwar, detrir lavenir, lavi. Pouki to pa vinn enn viktim, pa les twa vinn enn sib. Ladrog touye. Bann zenn bizin dir non, se non. Ladrog, zame. Koz ek nou. Apel nou lor 800 10 22. Dan Lafrans, yer swar, Emmanuel Macron ek Marine Le Pen ti fas a fas pou tradisionel deba ant de tour pou eleksion prezidansiel. Pouvwar dasa, lager dan Likrenn, lanvironnman, linflasion, otan tem ki zot finn aborde pandan inpe plis ki 2 zertan lor televizion. Toulede kandida finn konfront zot proze pou lavenir Lafrans. E aster-la, nou get nouvel letan avek bann previzion pou prosin 24 er. Pou ena lapli lokalize ek loraz aswar, sirtou dan nor-wes ek dan lwes. Tanperatir minimal pou varye ant 19 a 21 degre ek Plato Santral ek 23 a 25 degre lor lakot. Tanperatir maksimal pou li varye ant 24 a 26 degre lor bann terin elve ek 28 a 30 degre lor litoral. Mare pou ot demin, 3h26 ek 20h55, li pou bas 22h38 ek demin midi 1. Soley pou leve demin 6h23, pou li al kouse demin 17h53. E se isi ki nou zournal termine, madam, misie. Mersi ou finn swiv li. Bonn sware.